Croeso i'r cref. Fi yw Mel Owen. Fi'n 29, comediwraig, cyflwynydd, awdur, fi basically yn boss bitch. A nawr dwi'n edrych am yr un. Chi'n nabod unrhyw dynion. Dwi wedi cael digon o chwarae gemau. Mae hanes deitio fi yn darllen bach fath o horror film, swn i'n dweud. Does dim yr iechyd meddwl da fi am situationship arall. Dyma pan fi ma. Rhaid bod yna bechgyn eraill o safon yng Ngweddill Cymru. Os da chi'n ennill, de? Mel, sycian yna chi o. Byddai'n mynd o amgylch wlad I gwrdd â wingwomen arbennig sydd wedi addo helpu fi ffeindio'r ffitties lleol. Unrhyw ffitties yn Pontypridd! Can we have your number? So mae'r boes ma'n barod. Mae skills siglo ti de? We don't kind of lick your big ladies. Jackie down. Rhodri, Carrie, Mel Owen. Come on, don't be shy. Come on down. Weird question. Ti'n sengl? Felly, ffitties Cymru, gobeithio bod chi'n barod. Dwi ar y ffordd. Fi wedi deud tipyn o deitio ar apps, ond so lot well da fi cwrdd â bobl go iawn. Mae hwnna jyst gymaint neis achos weithiau dwi wedi fel ffeindio bobl fi'n really hoffi a meddwl, oh my gosh, so ni byth wedi sweipio'r dde arno ti. Rei, gei di'r un yma. O, diolch yn fawr. Pryd bynnag dwi'n mynd ar date, dwi wastad yn cael y merched yn involved, achos maen nhw'n nabod fi'n well na fi'n nabod fy hunan. What's the main attribute dwi'n edrych amdano mewn dyn? Sgwydda mowr. Thank you. Mae fe'n really bwysig I fi bod ffrindiau fi yn hoffi pwy bynnag dwi gyda, achos dwi yn fel trysto fel eich opinions chi. Ti'n mwynhau bod ar yr apps, though, neu... Ydw pan fi'n cael lot o sylw, ond wedyn, it's like a vicious cycle, achos fi'n cael lot o sylw, a wedyn mae rhaid ti'n mynd ar y date yma gyd, a wedyn fi'n rhedeg allan amser, a wedyn fi'n endio lan gyda neb. Falle, wyt ti'n rhy ffysi, falle, efo dyma beth yw'r broblem? Ti'n be, fi'n rhy ffysi gyda'r dynion cywir. Ma' hwnna'n wir. Fi'n rhy brysur o rhoi siawns i'r dynion anghywir. Dwi'n credu dyna'r broblem. Ddim fi sy'n dewis y bechgyn yma. Yna fe? Na. Mae yna bobl yn fel yn y trefi yma sy'n mynd I fel wing bobl fi a mynd I fod yn dewis y bechgyn yma I fi. So mae gen I fel dim dweud arno pwy dwi'n mynd I mynd ar Fi'n date meddwl, gyda. mae dyma'n union beth ti angen, ddo. Ie. Union beth ti angen. Union? Fi'n hoffi tradies, fi'n hoffi bechgyn sy'n chwarae rygbi, rhai sy'n gweithio ar y newyddion, bechgyn gyda gwallt brown, boys gyda gwallt melyn, ffermwyr, obviously. T'mo be, fi'n rili hoffi bechgyn. Dwi heb cael dim amser am neb arall ar hyn o bryd, i fod yn onest. Mae bechgyn jyst heb wedi gallu taro mewn i'r amser rhydd na eto. Dyma pan fi ma. Ond mae gen i'r cyfle nawr I newid hwnna, a dwi'n edrych mlaen I fynd I lefydd sy'n anghyfarwydd I fi. Fi wedi clywed pethau arbennig am Abersoch, a.k.a. The Welsh Riviera, a fi hefyd yn nabod wingwoman delfrydol. Fi yn Abersoch, soch. Mae'n cefn gwlad tu allan, lot o wyrddni, ni'n hoffi bach o gefn gwlad. Dwi'n gwybod be I ddisgwyl o gwbl, dwi'n rioed I bob ma. Dwi'n gallu bod mynyddoedd a dwi'n gallu bod môr. Dwi'n hoffi rai peth yna, so gobeithio, all good things come in threes. Nawn ni weld. Mae'r posh vibes yn gryf yn hyn yn Abersoch. Fi newydd arganfod bod Bear Grylls yn byw ar yr ynys draw fyna, a weithiau mae ffrind da Bradley Cooper yn dod ar ei wyliau. Bydde hwnna'n neud headline da. Bradley yn cwmpo mewn cariad da'r comediwraig Mel Owen yn Abersoch. Maen nhw'n dweud bod dyma yw Riviera Cymru, so high hopes da fi. Fi ddim ond yma am 48 awr, a fi rioed I bod ma o blaen, felly sy'n help enfawr I gael good wingwoman. A pwy well na Larissa, mae'n gwybod be'n be, a gobeithio pwy. Felly ie, fi mor cyffroes. Ti fel y wingwoman delfrydol, achos ti'n cael ei edrych I gyd yn neis, yn barod I Abersoch, ond fi ddim yn gwybod beth I ddisgwyl. Only the best for the best. Fydd o'n surprise mawr, dwi'n meddwl. Really? Okay, so beth yw'r vibe? Wel, maen nhw gyd yn quite posh, gyd efo pres. Okay, I'm in. Okay. Say no more. Ti'n licio na? Ydw! O, maen nhw mor neis. Ti'n hoffi nhw? Ydw, lyfio. O, fydda lawr y Ti'n trac na. barod? Ie. Da'n sgleinio. You're ready to pull? Fi bob dim fyddai'n neud, fyddai fel diolch yn fawr, agor y drws, diolch yn fawr. So mae'r boes Here we ma'n come. barod. Nawr bod Larissa wedi cael fi gyd yn glam, dwi'n barod I weld beth sydd â Abersoch I gynnig. Stop cynta, pub crawl.
Do you know of any single fit lads around? I mean, we're all taken on a bar. Wednesday night, you might have a bit a lot later. Oh, Yeah. we have to come back tonight Promising? then. Yeah. Wel, dwi ddim yn mynd i aros nes heno. Gewn ni weld pa ffiti sy o gwmpas nawr. Mae yna dynion yn fa. Nawn ni trio gael rhif os dyn nhw'n sengl? Okay, ar ôl ti. Yeah, okay. Hi. Hi. You okay? Yeah, good year. Yeah, good, thanks. Can we have your number? Well, can she, not me. Can she have your number? Yeah, absolutely. Oh, you got cool. pen and paper? I got my phone. Even better. I wasn't expecting this. Where do you come from? Originally, we're actually from Leeds area. Oh, okay, so you're here on holiday? Yes, yeah. Hopefully see you soon then. Yeah, okay, thank you. Thank you. Thanks. See ya. Oh, come on. Wel, oedd hwnna'n addawol, na i anghofio'r ffaith bod yn dod o Leeds. Mae fe'n eitha keen, mae fe'n eitha cute. Gobeithio bod yn barod I fi. O fi really ddim yn gwybod be I ddisgwyl yn Abersoch. Lot mwy Saesneg ma na ni'n meddwl. Bw. Fi'n jocan. Fi jyst ddim yn meddwl bod fi'n mynd I ffeindio ffarmwr fi ymhlith o twristiaid ma I gyd. Dwi'm yn meddwl. Ar ôl blynyddoedd y fyw yng nghefn Gwlad Cymru, dwi 'di hen arfer mynd allan gyda dynion gwyn. Ac bod nhw'n lush, mae hwnna yn dod â heriau pan wyt ti'n ferch brown. Fi'n siŵr bod Larissa gallu uniaethu. Awn ni am adventure ta? Conio! Dwi'n gwybod hwn yn fel yr un peth yn lot o lefydd yng Nghymru. Yeah. Ond mae fe mor wyn. Mae gymaint Yeah. o bobl wyn ma. Yeah, A yeah. fel, dwi'n gwybod os ti'n ffeindio hwn, ond weithiau, achos fi fel arfer yn deitio bobl gwyn, ddim achos bod fi'n dewis nhw, ond just Yeah. achos dyna pwy dwi'n byw o amgylch a stuff Yeah, fel yeah. Fel, mae'n y cwbl o bethau, fel, ti bach mwy, fel ti'n gofyn esbonio cwbl o bethau iddyn nhw, like... Yeah, the bonnet. The bonnet! The bonnet, like, ti'n bod, pa mor hir nes i ti'n whipio'r bonnet mas? And he's like, what the hell are you wearing? Yeah. Unrhyw un sy'n gyda gwallt afro, fel dylsyn nhw bod yn gwisgo un o'r rhain I gwely. Mae fe jyst yn fel dio gwely gwallt ti. Mae hwn yn step yn eitha fawr os ti'n deitio rhywun, t'mod, a chi'n dechrau cysgu drosto, bob dim. Pryd wyt ti'n mynd I dangos ti in a bonnet. Enwedig bechgyn gwyn, maen nhw ddim yn sylweddoli bod chi'n gwisgo fel hat I gwely, and they're not always like enamoured by it. Weithio bod nhw fel beth ffocsio ar bendi. If you see in the bonnet, there's a ring on this finger. Mae partner fi, mae o'n obsessed efo'r bwyd, fatha mae mam yn neud. Well, come on, it's the best. We're Bwyd just Caribbean. feeders. Mae o'n neud I ni yn hapus pam, well, dwi'n neud bwyd iddo fo. Like, Yeah, 100%. It's like that. Like that warmth. O Dyna just- fel I iaith cariad. Mae o'n gorau neud I chdi, fyd. Oh, exactly, So, yeah. mae o'n gorau bod yn ffwc o gwc a ffwc o ffwc. Babe, that's what I want on a pillow. Hilarious. Ffwc o gog a ffwc o ffwc. Dwi di actually cael date I chdi. Do fe? Do. Okay, dwi'n cael gwybod bach amdano fe? Mae o'n 26, dwi'n meddwl. Nice, okay. Yym, 26. Mae o'n gweithio fel scaffolder. Oh, okay. So, mae'n gallu gwneud pethau efo dwylo. I will say, though, mae gynno fo un plant bach. Okay. So, I know okay. nes I deud iddo chdi, stay away yesterday. Yeah, But that's we'll give it a okay. go. Yeah, we'll give it a go. Mae bod yn hwyr yn un o ex mwyaf fi. A dwi'n hwyr I pethau weithiau? Yndw, ond mae hawl da fi fod. Os mae fe gadael I fi aros dros 5 munud, 10 ar yr absolute max os mae fe'n ffit, dwi allan o'na. Let me sit down. Oh, this is a sitting down chat. Yes. Dwi'n really sorry, diolch yn dod. Mae'n gorau edrych ar ôl plentyn na. Bob be, nes ti ddweud yn dod? Said, Dyma'r do. peth gyda tade, ie. Yeah. Dyw pethau ddim yn mynd yn dda iawn. Mae'r date diwetha mwy neu lai di ghostio fi, all pethau ond gwella. Amser am chat ymyr I weld os allith hi wneud fi deimlo'n well. Hello. Dwi'n teimlo yn Abersoch. Wel, o'n I fod ar date heno, ond o'n i'n aros, o fi'n aros, a wedyn nath y canslo. O, diar. Problem oedd, mae gyda fy blentyn, apparently oedd e angen edrych ar ôl ei ferch o neu rhywbeth, so...
Okay. Wel, fi'n mynd I weud yna. Fi'n meddwl bod ti wedi cael lucky escape. Ie, ti'n meddwl? Efallai oedd yn pethau nath e ddim troi lan, achos dwi'n 29. Dwi ddim mewn sefyllfa I fod yn llys mam ar hyn o bryd. Ie, falle mae ffeit o dde. Dwi dal yn obeithiol newn ni ffeindio ffiti, ond lle ar y ddeiar ma nhw? Lle mae'r bechgyn ifanc sengl? Rhan mwy ohonyn nhw'n Pwllheli, Aberdaron neu Nefyn. Oh, dwi'n literally gadael Abersoch, basically. Lot yn hen efo bach pres e. Wel, na'r peth, I don't mind that. Wel, os maen nhw'n hen gyda pres, fine by me. Ie. Ti ac 5 blwyddyn, gallwn ni 5 mlynedd? Wel, am gyd ddigwyddiad, dyma I nawr. Dim dyma be o'n i'n meddwl. Do you own any land by any chance? How much land do you want? Well, it depends on what you're offering and how old you are. Have you got a heart problem? Not yet. Do you want me to give you one? I might do. Wel, mae hwn yn mynd o ddrwg I waith. O well I fi'r ghosting I fod yn onest a siarad i'r clown yma. Ail bore fi yn Abersoch a dwi ddim yn gwybod lle mae'r ffitis ma. Diolch beth mae Larissa yma, mae hi'n rhoi bach o gobeith I fi. A hefyd, dwi'n cwrdd lan am goffi gyda Dom. Felly ie, newn ni weld beth mae fe fel. Hiya. Hi, good to see you. See you, right? Yeah, good, thank you. Yeah, coffee? Yes, please. Yeah. Take a cappuccino, please. Thank you. Do you normally give your number out to random girls in the pub? Yeah, it might be first, actually. Oh, so I'm quite lucky then. I'd say so. I'd say so. I'll see. Well, have you dated Welsh girls before? No, I've never been on Oh, a date with really? someone fully Welsh now. Thank you very much. Diolch yn fawr. I'll have to try and make a good impression then if I'm the first one. Yeah, you're doing all right so far. Oh, so, thank you. Ar un peth I ti hefyd, Dom, allai edrych arno ti trwy'r dydd, ond gobeithio bydd chat ti cystal. I'm going to have to teach you some Welsh though. That'd be good, because Yeah. I do plan on coming back again next year, so it'd be good to, Oh, good you to know a have few some Welsh sayings. phrases. Rydw I Rydw I. yn caru Rydw I yn caru. melwen. Mellowen. Yeah. Rydw I yn caru mellowen. Yeah, so that means I'm having a great time. Oh, okay. Yeah. That's relevant. Yeah, exactly. Yeah. Oedd ddim yn gwybod beth oedd e'n dweud o dde. Mae rhaid I fi cyfadde, mae fe'n teimlo'n eitha neis bod in control. Yw hwnna'n toxic? Mae fe'n cute. Mae fe'n Saesneg, ond mae fe'n cute. What do you do here? Well, there's the sea, isn't there? The beach. Yes, we spend most days on the beach, to be fair. Yeah. We've got a little speedboat. Do you? We take around the bay, that sort of thing. Do you actually? Yeah. Do you can you drive it? Yeah. Do you ever go jet skiing here? Yes, yeah, one of our friends actually got a jet ski. So Really? so they let us go out on it sometimes. I think it's nicer when you're driving it than being a passenger. When you're a passenger, you're just like holding on for dear life. Yes, I prefer to be the one actually in control of it. I get too nervous like on the back of someone. So, Yeah. If you go down the jet ski, you'll have to let me know. I'll just be Absolutely. conveniently on the beach Just ready. conveniently turn up. No, I'm sure that could be arranged. I'm sure that could be arranged. Okay, so before we go, do you remember the phrase I taught you? Rydw I caru mellowen. Yeah, that's it. Rydw I caru mellowen. O Dom mor neis a cute, just dim quite a husband material I fi. Ond o da fe cwch, big tick. Allai weld fi nawr ar y cefn yn fy bikini yn gafal Dom wrth i ni deithio tuag at y machlud. Bach fel Titanic, yr hanner cynta. Abersoch, mae 48 awr yn dy gwmni wedi bod yn ddiddorol. Mae yna ddigon o dwristiaid yma, ond pan mae'n dod i'r ffitis, rhaid bod nhw'n cuddio. A wedyn dath Dom. He was giving trust fund baby vibes, ond gyda llwyd eitha fawr o cute. Roedd gwynt y môr yn atgoffa fi o adre, a oedd Larissa yna I dal fy llaw yr holl ffordd. Mixed bags yn ei dweud. Ond, amser I fi roi'r sgôr. So yn gyntaf, 50s, allan o 5. Yeah. Oh, 5! Oh! Yeah! Dwi'n gwneud nhw'n gyd eitha good looking, actually. Okay, so be am y days? Rydd. So the wedi bod yn un, reit? Achos o gofyn eitha ddoi. Ond, diolch I Dom. 3. Reit, rwan am y cwestiwn fawr. Ti am dod nôl? Okay, allan o 5. Yeah. Fi eisiau dod nôl.
Ond ie, gobeithio mae'r hael allan. Yeah. Felly mae'r jet skis, Yeah. Kevin jet skis with some Yeah. fissies. Give Dom a call. Yeah, exactly. Okay. Sorry. No, yeah, we're going to do that again without looking down the camera. So we're not allowed to look at the camera? Yeah. Do what the fuck you want.